Good morning. Good morning, Enso. Good morning, Fatima. Natong palmalaangan niya. Naragsak kayo mo lang adwahaan. Una na puyatan kayo nga nagsalsala. Hamat. Una na banbanog kayon. Ay so ti bagbagak nga rod, idi umay dagaplay nga kitaan nyo ata marinayo ti kasaryo. Tanakaad-ado ti umay agkasar, gapo ti preparation, sala, puyat, napatpatig no sino dagiti maikkan ti imbitasyon, ninong-ninang, sino ti mang make up kada agdekorar, di kaado ti panunutan dagiti nga agasawa, idi dumanon di kasar, di damo narinan. Dahil lalaki, agkawkawaw ti panunot na, gapo utang, di mo babae, agkawkawaw ti panunot na, gapo ti puyat, kabanbanog, nalpas ti kasar, di damo narina. Ibagbagak nga nagado ti kinasar ko nga saludsudem di dapay makasungbat ta agkawkawaw di panunot da. At dapay dagiti daduma nga dapay kinasar ko nga nakaisbaw. Gaputi na rin ka mo ano nervyos wenno kapapanunot wenno inya dayta nga adda kanyanan. Alatata Lorenzo ken Fatima forget everything. Lipatin nyo aminan. Amin nga naglabas. Amin nga rigat yung nga nagsagsagana. No anyan to ti future yo. Ti panunutin nyo tata. Enso ken Fatima nya. Nagajag parparti dyan agyawid ti karni. Baybayan nyo latan. Haan nyo nga pakarikrikotanan nga tumawag kayo. Kitain nyo tadi da itaray. Turod da ita. Lipatin nyo aminin. Ikatin nyo amin ida. Lipatin nyo amin. Tataag focus kayo iti da ito'y sakramento nga awatin nyo. Kanya da ito'y awatin nyo. Ni Lorenzo, ikasar na ni Fatima. Fatima, ikasar mo ni Lorenzo. Kalpasan tinaunday nga panawon nga panagbiagyo. Nataengang kayon. Adda edad yon. Agkalay sa kayo. Haang kay nga agkalay sa nga panong palbilin laeng ta, agbaakak muten apo ko na ni Enso ay haan. Uray siya, agbaka, nya naganan, agbaakak muten ko naman ni Fatima. No, day lati sulat ni panagasawa yung awan ti pampanunutin yung nga future yung agawid kay lajilawagan. Nagsubli ka mo ije hawayan. Daytoy sirken nyo sa bali abiyag. From single to married life. Ada ya, panunutin nyo. Single manong atawan, tatan sirken nyo tibiyag tinaasawaan. Adjustment. Amin nga decision mon Enso, haamon nga bukbukod. Agraman dagita bisyom no addaman bisyom, awan samog kaya dita nasingput ka. Haamon nga mabukudan. Apaya, adda babae nga agdanag king ka, no agsakit ka, wano madisgrasya ka, wano maungkel ka. Iso nga nagmayat ano baro ka ta ori makaamu ka biag mon awan ngem tatan addan mang pampanunot nga nurumwar ka apaw may kanto makimisa no rabi ay tag konfirma ka agmotor kanto haan father kunamot tanubya apaya baka madisgrasya pamati babakit nga ngagsapsapin addan mangi sakit haan lang di bagbagin ti pampanunutam nga para kanyam amin addan madanagan maawatam Enso haan. Kaslamat king kapatima. Di jiri nam dagiti emotion mo, dagiti amin nga kayat mo nga maaramid idi single ka, ha nga mabalintatan apaya addamutten may sa alalaki ang masaktan. Iyaon ko natayo, yes we can say sorry, mabalin tayo ti agsorry, kalpasan iti kinakapsot nga nang runa no inggagara, ngem laglagipan tayo, the damage has been done. Uray no agpakawan, uray no agsorry ti maysa, no nasaktan di jay maysa, no kanayon akas jay, adadete ko natayo nga panakauma. Iso nga no nagsorry, no nagkamali na minsan, ikarkarigatan, ang abawyan, haanen, ang ulitin, ikarkarigatan nga agbalin, agfocus kayo. Na nataengang kay mutten, ko natayo nanakam kay mutten.
Awam magkunatayo data kanakam yun, nanakam mo ni Fatima, nanakam ka mo Enso, hanggang mga bulbultit nga tao. At damo nakam mo, ngam sa bali, no panagasawa. Sa bali daytan. Damagin nyo kadagasawa. Nagadutin agasawa ditan nga, awanan ti ayat kanyada na ginumadan. Ngayon, addan dagiti agkabbalay dalaeng. Ngumhaandan nga agin innayat, nagaduti nagin numang agasawa, damagin nyo kadagita ninong kandaninang yaw. Idi kakaskasar da kakasta ti imada, agpinpinutput da, apo. Amin nga papananda, agpinpinutput da, tatanong kumaid da di lalaking kadyaman, nagpudot. Handa kakaida, awanan. Apa yang nga nauma, kalpasan gamin tinaunday nga panawon no daduma, no saan nga naadresan dagiti pagkapsutan, agkupas dayta nga ayat. Emotion. No yung emotion nyo, pagariyon nyo nga kanayon, mapukaw dayta nga ayat. Iso nga tatapay laeng Enso ken Fatima ken Lorenzo, awatin yun. Fatima awatem ni Lorenzo no ayan na ti dimakkelan na no si asino isuna anya ti katatao na akseptare mon. Bartek met father, wan may mayat no bartek. Basta ngrumrumwar. Sumana umat father normal dayta. Awan anayon na amin dayta. Aginnawat kayo, umuna innawat aginnawat kayo. No awatem napnuan pakumbaba ken napnuan met IT DJ may DJ parte ak haan nga mabalin nga may salaeng tagpakpakumbaba kay may sa ka natangsit haan agpakumbaba katata isunan tumo no maminsan nakinkinas jay haan nyo nga palabsen ti may nga aldaw nga no nagpinnasugnod kayo kay iyurayo pay latibigat aging ga makadomingo dat diretson to daytan haan nga mabalin ado nga wagas tapno makapagkapya kayo aginnawat maikadwa niya ti mabalin nga aramidan nyo ni respeto pati masika ti umuna nga mangrespeto ken ni Enso tapno respetuan dagiti tao nya Enso sika ti umuna nga mangted ti respeto ken ni Fatima tapno respetuan dagiti tattao tono awan respeto yo iti tunggal maysa haan nyo nga namnamaen nga itedmet ti sabali ti respeto kada kayo. Haan nyo, mabalin nga, haan nga masapol nga apan nyo, ibilag ni partner yo, iti sa bali, no, da pagkapsutan ditong galmaysa. Ireserba am ni Enso Fatima iti public. Lorenzo, ireserba am ni Fatima iti public. Nagmayat ko ma, dito kung kunatayo nga kinagasat, nga ulit-ulit nga ibagbaga ti kinagasat ka haan nga agga po ijay langit nga agtupak nga libag ko nanadtakan niya yun haan naggasat ni Fatima apaya nakaasawa ti Hawaiano abday jela kali ti kinagasat naggasat ni Enso apaya prinsesa ti lawag ti naasawa na uri ka no kas ano nga pintas kada kas ano nga sanikwa ti adda kada kayo no agluluan tumo laday jay maysa haan nga daya ti kinagasat dita Enso no maipagpanakkel na ka ni Fatima iti imatang dagiti tattao kinagasat dayta si kamo pati mano ipagpanakkel na ka maipagpanakkel na kamet iti imatang dagiti tattao kinagasat dayta ti kinapintas kinagwapo sanikwa bonus la dayta bonus la dayta ti kinaimbag kin kinagasat DJ langen-langen nyo nga agasawa. Relationship is all about relationship. Kada kayo, iti pamilyayo, kada iti tattao, no respetuan da kayo gaputi kinasaya at yung nga tao, dayta ti kinagasat. No makapagrespeto kayo, makapaginayat kayo, uri at da pagkapsot at itong galmay sa kinagasat. Uray sa nikwa, yung amin nga sa nikwa, adal yung amin nga adal, posisyon yung amin nga posisyon. No di kayo makapagrespeto no awam mo tao nga mangtalek kada kayo gapota madidijay relasyon nyo hanyo ammo ti makilangen iti tunggal may sakin ti sabali nga tao malas tupay la pamilya awan tupay laeng iso nga tat tagapota serken nyo diti sakramento ti panagasawa ni Apo Jesus
Bilin na. Agiin na yat kayo, akas ti panagayat ko, kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti may sa tao panangitid na ti bagina. Enso, ited mo ti bagim ken ni Fatima. Fatima, ited mo ti bagim ken ni Enso. Ited yu ti bagiyo iti pamilyayo. Haan nga dakes ti gayem. Ngam tatantag kalay sa kayon, secondary, maikalo, maikapat, maikalimalaangan ti gayem. Even your family, dananang kadatatang yo kakabsat yo, makatulong da. Wen, hanyo nga libakan ta kultura tayo deta nga Filipino, no matulungan, pagpatulungan nyo ida, ngam haan nga isuda ti priority. Ti priority, da kayo nga agasawa. No, kas ano ti masabayan nyo, kas ano nga agbyag kay asiraragsak, kas ano nga agbyag kayo, kas ano ti future, dagiti anak yo, dayta ti os-os to nga agpamilya. Dagiti extracurricular, outside force nga kuna tayo, yes, mabalin, awan problema, agserbi kay kadakwada. Ngamahaan nga mabalin nga isukat, no, ti pagsarsaritaan ke pamilya. Haan nga mabalin nga ibatan ti pamilya, gapo kadakwada. Dahita tilaglagipin nyo, taapaya masapol nga di ayat, nakapokus iti pamilya. Haang kayo makapaginayat no awan ti talek ti tunggal maysa. Nya di ko na nga pagsasao, you cannot love somebody whom you do not trust. Kunana da jay. Haam mo nga mabalin nga ayaten, haang nga pudpud no nga ayat ti panagayat mo iti tao nga haam mo nga talken. Iso nga Enso, haam mo nga dadaulen ti talek ni Fatima. Anyaman nga wagas, Fatima, haam mo nga dadaulen ti talek ni Lorenzo. Anyaman nga anggulo, tanaawan ti talek yu ti tunggal maysan, mangrugin. Maawan mo't dito kung kunayo nga ayat. Anya ti kadakkelan nga armas yu nga panangsarangat yu daytoy. Awatin yu ni Apo Diyos, iso ti mang bendisyon kada kayo, haan nyo nga ikatin ni Apo Diyos iti biyagyaw. Tawans nga linipatan yung ti aglualon, mangrugimot yung ti problema iti biyag yun, ibagak. Urain niya nga estado ti panagbiag. No nalipatan yung ti kararag, mangrugimot yung nga doon ti problema. Amoyo, adda, kanayin ko nga ibagbaga, adda padi nga nagkuna na santo nga padi, nga adda kano demonyo, nga ti specific nga trabaho dayta nga demonyo, mangdadael ti agasawa. Ngamin, sakramento ta awatin nyo. Nasagradwan kayo. Na Diyosan day ti awatin nyo. Ti trabaho day ta nga demonyo, iremedyo na no kas ano na kayo nga dadaulen. Ngamhaan nga mga bakti demonyo iti bilag ni Apo Jesus. Taapaya, nabilbilag nga adayo ni Apo Jesus. Anya kayat na nga sa uwan, sika kararag. Agkar kararag. Aglulwalo. Dati ko mapamilyayo, Fatima ken ni Lorenzo ako, aglulwalo, haan nga aglulwa niya. Agluhalo ti kayat ko nga pamilyayo, haan nga aglulwa. Damagin nyo kadagita na nag-aasawa. Nagado ti aglulwa nga pamilya. Apaya, nataraki launay di lalaki, adda kwarta di lalaki, nadakdakis mamuten, napintas launay di babae, na anya na adda kwarta na adu. Ngumno dumteng dayto nga panubok iti biyagyo, bumawi kayo, agsubli kayo. Iti dayta ibagbagayo nga ayan ayat yo, agsubli kayo iti dayta sakramento ta mabalin ti bumawi iti biyag. Mabalin ti agbabawi, daya kumati puso. No agkamali ni Enso, Fatima, sino ti umuna nga mga watsika? Hamo nga ibilag. Tadamor nga patakyasem, damor nga awan. No agkamali ni Fatima, Lorenzo, sino ti umuna nga mga watsika? Awan ti sabali. Uri sa dinot pagkamkamangan nyo. Apaya, is all about your relationship. Da kayo ti bida, iti dayto nga panagasawa, awan ti sabali. Da kayo ti main actor dayto nga panagasawa, awan ti sabali. Nagrigat tumot nga ibagayo nga after how many years ka umay kayo kanyak, apa waswasen medya kasarmen, apa ya ang kamag ka ay martilwak nga talaga taulo yaw. Ay nagadukas jay.
Nagsweet na mo din nagkasarda, tatati ipupos na, nauma akon. Sa rampiting, idi, nagaduti mga ngarem kanyam, idi, very proud ka nga, may only man. Idi, nagkasar kayo sa awan, idi, lastog nga lalaki, kunana, isulaang ti idatag ko, iji altar, after how many years? Nagsangsangi ni bakit nan? Haan angas dyan. Adda pa nagkamali nga mabalinti bumawi, laglagi pa nyo dayta. Adda pa nakaanag nga mabalinti umuli. Iso nga agsin naranay kayo, alada kayo mga nanang tatang, awam mo tatang ni Enso kan nanang nan, da kayo nga pamilyada, ikararagan nyo ida. Da kayo nga ninong kadaninang, ikararagan nyo ida. Tasayang dahiti sakramento nga awaten da no madadael laeng. Sayang dahiti sakramento nga awaten da no maperdin to laeng. Sayang dahiti sakramento nga awaten da no agkusaw to laeng gaputa. Hamang agkusaw ti sakramento nga maawa matagilagan gapulaeng iti kinakapsot ti tao. Wen nakapsot tayo. Ngem masapul ti kararag. Tata gundaway da Lorenzo ken ni Fatima nga idaton iti Dios. Anya ti kararag tayo, sapay kumata, agbalin nga pagtuladan anak Christian one nga pamilya. Agbalin ko madaytoy nga pagtuladan ti kinasaya at nga agserbi kadagiti tattao.